Лар юьйцуш, цунах лаьцна цхьа къамел дан лууш ву Николай, цуьнга ладогӀа вай цкъа. ДогӀа, дийцийта мегар ду. Дади-Юрт Нохчийчоьнан дог аьлла, иштта аьлла ас, ас айса аьлла ду, нагахь санна гӀалат хеташ верг. Кхунах тӀаьхьа сан аьлча, со кхетар ву. Нохчийн къоман шираллехь барам чот йоцуш, доккха маьӀна чулоцуш йолу ярташ кӀезиг яц. Бена, ЦӀоьнтара, Ӏалара, Эрсана, Гуьна, Дадин-Юрт, Окин-Юрт, Эвтара, АтагӀа, Гермчиг, Майртуп, Гиха, Чечна, Элистанжа, кхин дӀа а. Нохчийчохь хӀора юьртара цӀехан кӀентий а бевлла, дика кӀентий а бевлла, майра кӀентий а бевлла, харц луьра боцуш кӀентий а бевлла, делахь вай тахана и кӀентий буьйцур дац. Ас цӀехан ярташ вовшашца барт болуш, тӀаьхьалонан ойла йолуш, тӀамна кийча, хьекъална кӀорга, майра ойланаш йолуш хиларра, ма-дарра аьлча, Нохчийчохь, цу заманчохь Нохчийчоьнан юьхь хиларра, юьхь хила гуш хиларра, куьйгаш хила дохьало йина хиларра, когаш хиллехь а цкъа а юхаевлла ца хиларра, и ярташ шен-шен заманчохь кхоллаелла хиларра, 100 шо, 200 шо хьалха, хьалха хьовса а хууш, хьалхе га а гуш, цара бина сацам чулацаме а болуш, ярташ хилар кху къамелехь вай дӀахоуьйтур ду. Амма кху къамелехь вай йийцаре йийр яц лаьмнашкара, Нохч-махкара нана шира ярташ. Вай кӀеззиг хьахор ду арарчу яртех лаьцна, церан вовшашца йозуш хиларх лаьцна, уьш шина могӀане екъалуш хиларх лаьцна. Хьалхара могӀа Элистанжа, Сиржа-Эвла, Эвтара, Майртуп, Окин-Юрт, Хасан-Юрт, Ӏалар, Маьскат, Ишхон-Юрт, 17-чу бӀешарчохь шозлагӀа хилла болчу боккхачу тӀамо нохчашкахь битинчу толамо кхин цхьа могӀа кхин ира коьртачу декъана кхочуш орга хин йистошца. Цу могӀана хьалхе йолийра нохчийн сийлахьчу шина юьрто. И шиъ яра Чечна а, АтагӀа а, нана Чечна а, нана АтагӀа а. Доьзалера кегий вежарий санна, цу шина юьртаца цхьаьний хьалакхиира Гермчиг, Гиха, ГӀойтӀа, Нуркой-Юрт а, Ӏалда а. 18-чу бӀешарчохь, бӀешеран юьххьехь, 1758-чу шарахь Нохчийчоьнна тӀелетта российский эскар Чечен-Эвла юьххьехь эша а дина. Цу баьккхинчу толамца дозуш хилла юккъерчу суьйра коьртахь нохчийн къоман мехкан кхел гулъяр. Оцу сийлахьчу гуламехь бинчу сацамах цхьаъ хӀара бара: Терк коьрта гечонна тӀехь ха деш йолу юрт йиллар, мелла а сиха йиллар. И юрт йиллар мехкан кхело тӀедожийра ЦӀоьнтарчу Дадина. Дадас и сийлахь декхар а лерина, реза хилла тӀелецира. Амма цуьнца дозуш цо элира: «Орга хи ярташ кӀезиг ю, вовшан гена-генахь ю. Цу хин дахаллица луьста ярташ хила еза. Цу яртийн могӀа Терк юьххьехьа вай ца кхачийчи, вай хадин юрт бо санна ша цхьаъ юьсур ю. Цу тӀе Терк коьрта гечо луларчу мисканашна дезар ду». И чулацаме кӀоргера меттара тӀаьхье йолу ойланаш тидаме а оьцуш, мехкан кхело Дада векал вира Чечен-Эвланна, Терк хинна юккъе керла ярташ ехкар. Керла ярташ ехкаран гӀуллакх вовшах тоьхна, Дади-Юрт, Дадас и дӀахьедичи, къаьсттина йоккхачу жигараллица гӀоьттира гӀордалой, харачой тайпанийн векалш. Оцу дийнахь Дадас билгалйинчу меттехь туш дуьйгӀира гӀордалой тхьамда волчу Устархас. ДӀахӀоттина яьлчи, цу шайн юьртах Устархан гӀордала элира. ТӀаьхьо Устархан цӀе йицъяларца цу юьртах Устради-Эвла хилира. ХӀинца иза Аргун-гӀала ю. Оцу исторически муьрехь дӀахӀотта йолаелира тӀеман а, бахамаллин а Нохчийчоьнан гӀап лоруш хилла йолу Дади-Юрт. Цу юьрта юьххьехь чух-чух довлуш цхьаьнакхеташ дара дерриге а Къилбаседа Кавказан коьрта долу некъаш. Азербайджанера, Иранера, Таркхой махкара, ГӀумкийн ярташкара, ГӀебартара, ГӀизлар-гӀалара, ГӀирм-махкара догӀу некъаш Дади-Юьрта кхочуш дара. Теркал дехьа-сехьа мел болу бӀонан некъ а Дади-Юьрта тергамехь бара. 18-гӀа бӀешо чекхдолуш и юрт Нохчийчохь уггар хьал долчех хилла дӀахӀоьттира. Амма коьртаниг хьал дацара. Коьртаниг цуьнан Нохчийчоьнан гӀап хилар дара, коьртаниг цуьнан сема хилар дара, коьртаниг цуьнан Нохчийчоьнан синан пха хилар дара. Хуьлуш цуьнах Нохчийчоьнан йоцуш ца тора юрт хилира. Нохчийчохь лоруш коьрта юрт хилира. Нохчийн къам къоман пачхьалкхалла кхоллаяларехь онда дукъ дара Дади-Юьрто дӀахьош дерг. ТӀекхечира 19-гӀа бӀешеран юьхь. Къилбаседа Кавказехь российский паччахьан Ӏедал дӀахӀотто ваийтира инарла Ермолов, шеца цхьаьна Ӏаламат баккхийна тӀеман ницкъаш болуш. 1816-чу шарахь Къилбаседа Кавказе воьссинчу Ермоловс шина шарахь ойла еш талламаш бира. 1818-чу шарахь цо сацам бира: Къилбаседа Кавказан дог а, сий а Нохчийчоь ю. И йохийча, кавказхой бохийна лара мегар ду. Паччахье цо иштта и дӀа а яздира. Цо шен талламашкахь билгалдаьккхинчу тӀехь цу заманчохь Дади-Юрт ярташца вежаралла долуш хилар а, массо а ярташца барт болуш хилар а, кхечу къаьмнашца уьйр йолуш хилар а, вогӀург, воьдург йохкар-эцар шийла а, бовха а берриге а кхаьънаш хезаш хилар а, тӀаккха цо сацам бира Дади-Юрт хӀаллакъян. 1890-чу шарахь тешнабехкаца Дади-Юьртан голаца аьтту хилира Ермолов. Оццул боккха ницкъ, майралла, Наполеонца тӀемаш бина, тӀеман говзалла йолуш йолу армина дуьхьало йийр яц аьлла тешна вара Ермолов. Амма Дади-Юьртахой доьналла тоьира, сихаллица Ӏожалла тӀе а эца, гӀо а кхача ца кхиира. Оцу дӀаволаваларх 10 шарахь сов лихкира Ермоловс яккхий эскарийн тобанаш нохчех паччахьан лайш бан гӀерташ. Иттаннаш ярташ яга а йира, амма моьттуш дерг нийса ца делира. Дади-Юьртахоша дӀагайтира махкахошна хьуьнаре масал а, майралла а, даймахке болу безам а. Иштта къонахий тӀаьхье хилар де, сан хетахь, сийлахь гӀуллакх ду. Сайман, ахьа масех